Welkom i bon bini den otro programa ku nos tin prepará pa bo awe di Mantené Bo Mantené, un bia mas direktamente for di Courtyard by Marriott Bonaire. Ami ta Sirney Everts i huntu ku Jefferson Rosalia nos ta bai presentá bo naturalmente huntu ku nos invitadonan di awe e edishon aki. Jeff konta. Hopi bon. Sinta banda un beyesa manera bo asina mi Yo. Mester ta bon. Ai, Laga mi ai. smell despues di bo gasta e programa. Ta ki bo ta hasi? Tur di bo bo ta bira mas i mas bunita Ah, si, weet si. je. Den un secreto ku despues den mi programa mi ta konta. Bo ta konta Sí, esei? sí. Pero. Esaki tambe nos a siña no? Sí. Ku durante matrimonionan bo tin ku halagá bo kasá, dun'é Yes, compliment. yes, yes. Bis'é tur ora ke ta bunita. Ya, bo ta kuminá perfectamente ku bo ta haci ku bo camisa. Bo ta pone mi blouse bira berde awor. Nos ta kla presentá nos invitadonan di Sigur, awe sigur, ku sigur. sigur mi sa tambe ku nan atraves di nan historia nan lo siña nos kon nos por sigui mantené nos mantené. Awe nos ta bai kòmbersá ku señor Edward i tambe señora Mirelia Bernabela. Bon bini tio Eddy i tante. Bon bini Necha. Bon bini, danki pa aseptá nos invitashon. Danki tio papi. Nos kere kuminsá ku puntra bosan, kon bosan a konosé otro? Ladies first. Ya, ki mi bisa. El a kuminsá asina aki, mi a konosé Edward ya ku e tabata bini na mi trabou, anto mi tabata trahando den un mebleria, anto momento ku e tabata biniendo einan anto ya mi a konosele pero No bisa pa mi ta dje veri, pero segun tempo nan a bai mi ta sigui konta. Oh, ok. Pero fe ora mi desi e wowo kuminsá tembla un tiki, kurason kuminsá bati un tiki of no? Ya, e tambe ta tin bisa, so e ta bin na trabou serka nos, anto ora ku e bini einan anto nos a ofresé Koffie, pi sinta bebe koffie huntu ku nos. Ya e ta bin bai mesora. No, ya. Yey, yey, yey. Ta den koffie ku ta. Ta den koffie. Amor di koffie ku ta. Eddie, konta nos di bo parti, komo eksperensia esei? Bon, manera, manera Mirela a bisa eigenlijk, Mirela a kuminsá, mi a konosé Mirela anto na na su trabou. Bayendo na e muebleria bai paga mi mi debernan, manera nos a bisa religiosamente tur luna. Anto einan nos a nos a e wowonan a kai riba otro. Anto bèrdat ta tin ofresimento di kòfi, anto mi ta kòrda un dje kosnan e e paña, un biaha ta tin un paña bistí, anto e paña a hala mi atenshon. Ta kuenta tantu? Esei ta entre ami ku ni. Pero si ta tin bisto den públiko tio ai e ta bisa tur hende a wak. Si anto ya mi bis'é ah bo keda nèchi, anto di einan e E amistad ta cuminsa cera. Bo ta como ta imagina bo un hende na trabou dje nechi ey bisti. Anto bo keda nechi bisti. Anto poco poco nos a cuminsa combersa cu otro a base di e pira, nan ta bisa piropo di e paña nechi ke tin bisti. No, pero esey mi conoce bo sa hopi aña, anto semper tin cu bisa si tanta Mirelia semper bo ta haya nechi elegantemente bisti. Semper, semper, semper. Na paña anto cu koffie. Claro, no, e di diferencia entre homber ke muher. Awor mi sa sigur tambe nos sirbiente ta puntra bon, pero nos no tende cuanto aña casá nan tin. Nan tin dieshete aña casá. Dus nos tin un teenager mas Sí, un den pareha programa. teenager mas den nos programa aki, sí. Dieshete aña casá, e ta pone bo para keto, e ta pone bo pensa, bo ta bisa fácil, manera hopi hende ta bisa, pero e bai dje fácil ei. No? Despues di tur e piroponan, tanta con Kon tabata e momentu òf na ki okashon tanta mira van ok si tio Eddy mes e mester kita e kòfi awo e hòmber ei mi ke. Awel si ya nos ta kuminsá ta invitá otro pa nos sali ku kos ora ku mi a konosé despues e tabata un DJ den un diskotèk anto ei el a bin Ofresé mi pa mi bai diskotèk tambe huntu kuné. Tur eseinan asina nos a kuminsá konosé otro hopi mas Profundo. profundo. Sí. Pero ki ora bo bisa ori, ah, e guy aki, mucha homber aki, e DJ aki, e guy di koffie aki, te sa aki ta bini den mi bida. Pa mi basha lechi den su koffie. Tira chepe. Pa mi bira koffie koffie tur dia. Kant'é tur ora. Sí, sí, pero ya, mi a haña ègt great Tòg pa mi a drenta kuné paso mi a mira ke tabata esun tòg ku Sí. Dios a pone den mi kaminda. Si ta un hende serio ku ta paga su debe tur luna mi ke meri. Ta un bon komienso. Un bon komienso, sí. Ata Eddie abo ki ora bo disidí e señora aki ta bira. Oya, si mi konta, si mi konta historia di di mes mi ta traha na un kompania di utilidat, anto eigenlijk solo un muhé a pidi mi un biaha pa bin trecha un lus na na un kas, awor mi no ta sa ku ta einan e tabata keda. Anto e ora ei nos a bai na e kas pa mi drecha, en todo kaso drecha un lus. Ora mi yega, mi yega haña einan nan, mi anto mi ta sa, mi ta sa ku nan tabata ruman. Anto ora einan konosiendo e mama tambe, anto su mama eigenlijk ta esun ku ta, sa ku e e matchmaker manera nan ta bisa. Ok, Si, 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 si. E mama a enkurashá, enkurashá nos bin bin hasi bishita, a enkurashá ami anto bin hasi bishita. Sí, boso sali un rato huntu. Bebe tiki kofi. Sí, bebe tiki kofi. Anto asina ei su mama eigenlijk a kuminsá pa pa hiba nos hiba nos den kaminda no. Hiba nos poko poko nos a kuminsá sera mas mas amistat mi a bisa. Anto ya mi ripará den den Mirella un hende serio, un hende serio. Ta hopi importante tambe unda bo konosé bo pareha no. Sí. Hopi importante. So, si bo konosé bo pareha na trabou, bo sa ku e ta un muhé, mi ta sa sigur ku e ta un muhé trahadó. So mi a konosé na trabou. Anto, ya, despues nos a kòmbersá, nos a kòmbersá hopi, nos a konosé otro bon, nos a konosé otro bon. Promé ku nos konosé otro, nos kada un ta tin nos difikultatnan. Anto nos a Cuando bisa conta tu conta otro tur cos. Tabata habri cu otro. Habri cu otro. Lo cual ta hopi importante, no? Habri cu otro, anto einan nan tiki tiki nos a cuminsa cera mas cu otro y despues nos a cuminsa den un relacion cu otro awor. Ok. So na momento cu tio Elly a topa tanta Mireya, e tabata tin yu caba? Si. E no tabata un momento pa bisa wanta wan serio? No, no, no. No, mi a conoce nos Mireya ta tin su muchanan caba. Anto esei tambe ta un dje puntonan ku ya ami tambe a pasa den un temporada un tiki difisil. Tempu ku mi a konosé ami ta tin no ta tin ningun yu, pero tòg ya Dios a bendishoná mi ku esunnan ku e ta tin. Anto ya tur e kosnan ei mester a bin dilanti no, nos mester a papia tur e kosnan kon nos ta atendé ku e muchanan, kiko ta pasa ku e muchanan, bo ta aseptá mi i mi muchanan. Sí, ta un pakete, no? Sí, ta henter un pakete. Anto, el a bai sí, el a bai. I manera, ya, Necho a bisa, ta tin tempunan dushi, pero ta tin tempunan difísil. Matrimonio no ta, no ta tur kos ta dushi. Tin kosnan ku ta tiki fèrfelu ku ta tuma lugá den matrimonio. Pero bo a toka un punto hopi importante awor aki. Ta tin tempunan dushi, tempunan difísil. Ora e tempunan difísil a yega, Kon bo sa kup ku nan? Ki bo sa hasi pa pasa dor di nan pa e man keda tene manera mi ta mira awor aki? Bon, eigenlijk, ya, bo a sera un kompromiso, no? Nos a sera un, nos a sera un kompromiso ku otro. Anto bo tin ku mantené e kompromiso ei. Ta hende kobarde so ta sera kompromiso. Ei bisa, un tiki brutu bisa. Ta kobardenan so no ta sera kompromiso. Nos a sera un kompromiso, anto ya, den un barko ta nabegá, ta nabegá den den bientonan trankilo, den bientonan malu, pero bo ta keda riba e barko, bo tin ku tene riba e barko, si no bo ta hoga. Pero anto kibo kimen ku kompromiso? E e promesanan ku bo a hasi dilanti altar den bon tempu, mal tempu, salú, enfermedat, etcetera, etcetera, etcetera. Korekto. Òf tin sierto akuerdonan ku bo sa sinta palabrá fe trempan bisa, Maske tal i tal kos pasa, nos ta hasi tal, nos ta hasi tal, nos ta hasi tal, anto mantené na dje. No, bo sa, manera Pablo a bisa, nos a, nos a sera e kompromisonan dilanti Dios. Den nos a kasa, nos a sera un kompromiso dilanti Dios den bon i den malu. Den, den rikesa i pobresa, den bon i malesa. Anto, esei ta un kompromiso ku bo ta sera, anto bo a sera dilanti Dios. Anto ta algu ku bo tin ke ta kòrda semper. Mi ta kòrda un tempu tin un Un ya ora ku nan ta papia over di struktura estatal, anto tin un rapòrt ta sali ku ta yama Make It Work. Sí, sí. Anto den matrimonio bo tin ku make it work. Men di tin una kosnan ta bini, pero bo tin ku pone matrimonio funshoná. Pero e ta keda tòg di Eddie, bo ta tende hopi kaminda, you gotta make it work, ban hasié, nos a primiti nos mes, pero kon? Sí. Esei kon? Por ta no den detaye, pero Superficie splica den un situacion con Andy cu Tante a make it work. Osea, eigenlijk nos cada hende ta diferente. Hende homber y hende muher ta diferente. Y nos cada un ta diferente. Nos cada un tin diferente background, nos cada un bin for diferente famia. Karakter. Si, karakter. Un hende por bisa, wè, bo ta sinta wara e hende perfecto pa bo, e hende ku a wòrdu kreá pa bo, bo ta muri bai e ta nunka ta yega. Paso nunka no tin hende ku hende ku a wòrdu kreá spesialmente pa bo. Ta ora ku dos hende bini huntu ku e diferente karakternan, anto e ta un e ta un kuestion di give and take. Mende bo ta duna anto bo ta bo ta risibí. E tin su manera, e tin su karakter, ami tin mi manera, mi tin mi karakter. Anto ta hunto, nos ta den un, nos ta den un famia, nos tin nos yunan, nos ta den un famia, anto nos mester pone e kos funshoná pa bienestar di nos mes i tambe pa bienestar dje yunan. Tin ora nos ta tin diferensia di opinionnan masha grandi mes for di otro, pero na final di anochi nos mester sinta hunto, anto nos mester nos mester wak kon nos ta yega na un un kombenio, un palabrashon, kon nos ta ban resolvé e problema. Pero esei esei nechi ke men no ku ku trese puntonan pasobra mi ta menshoná algu awor aki promé ku bai drumi pasobra bo tin na final di anochi promé ku bai drumi bo sa mester a papia e resolvé solushoné ta esei ta esei nos ke bini ku e parti práktiko pasobra e programa mester mester ta akinan pa e públiko ku ta mira por e sierto tempunan kon abo nos a hasié ku nan por pone funshoná den nan matrimonio tambe. Bo komprende ki mi ke? Entonces ta p'esei mi ta puntra bo, mi ta hasi ta un punto hopi importante, ku promé ku drumi, kon ku nos hasi nos kuenta, nos no ta bai drumi kuné. No, nos tin ku papia. Nos nos mester papia, nos mester kòmbersá erover. Kisas nos no ta yega na akuerdo e anochi ei, kisas no yega na akuerdo, nos a nos a kòmbersá over di dje. Nos a papia tokante di dje. Anto nos nos ta lanta maña meinta, anto wak te ora hoy bia problema den matrimonio ta bini ku hendenan ta keda rekordá pasado. Ma esun kos a pasa ayera, no la pasa ayera. Awe ta un otro un dia, mañana ta un otro un dia. Nos nos tin ku nos tin ku kuminsá, nos tin ku mira padilanti. No keda bai bèk na ey lokual ku basi mi ayera. Nos a papia kos, e kos a pasa ayera. Anto awe nos ta sigui. Pero ta importante pa deal ku esun djayer asi. Si no, bo tin ku deal Si no bo ta lanta kuné anto e ta ainda. No, si, bo tin ku, bo tin, bo tin ku deal. Mas ku bo no ke bis'el, e ta ainda. So bo ta papia pero bo ta sintié. Si, bo tin ku deal kuné, pero no tur bia. No bo us'é komo arma. No us'é komo arma. Si, no us'é, Ah, ok, ok. no us'é komo arma i no ta tur ora e mester bai my way. No era mais. No ta tur ora t'ami ta esun ku mester sali ganá òf t'ami ta esun ku mester tin rason. Of e ta esun ku mester tin rason. Te men di semper nos ta i un kos tambe di di Mirelia nos por diskutí awe, nos por nos por ta rabiá ku otro, pero mañan, mañan Mirelia ta normal. Ah, si nos mester sa ta kon e ta tantu paso. Sí, sí, sí. No, komo hende muhé e kos ta un tiki difísil. No, lanta normal kon kon e mente ta traha. Nos tin ku programá e mente Riba esei so hopi bia komo hende muhé nos ta asina emoshonal ku bo ta keda bo mes ta keda fudu e pensamentu òf e emoshon bo sa pasobra mi tin ku bis'é mi a keda sin bis'é a mi a bis'é a pero mi a olbida di bis'é b ke mi tin ku bai p'e kon tanta kon tanta por lanta normal. Sí mi ta ya mi ta bisa lokual ku a pasa el a pasa ya tin un motibu ku el a pasa pero mi ta bolbe pensa ya Mi por pordoná tòg? Anto asina mi ta pordon'é, anto mi ta lanta meinta bèk òf e dia mes despues ke men di mi no ta wòri paso loke a pasa a pasa, anto lokual ku mi a bis'é mi a bis'é pa mi a sinti mi bon, anto mi kere ku e tambe lo A expresá su mes. Mes, anto asina mi lanta sinti mi bon, ale nada un pasa. Bida ta sigui, bida ta sigui. Ay, pero eigenlijk ora mi ta tentando papia so, mi ta mira manera un actitud di hende homber. Bo sa tanto ta haci zakelijk. Nos a papia, e cos a caba, nos ta sigui. What's next? Dus eigenlijk nos como hende muhe lo evita hopi friccion den nos relacionnan si nos ta menos emocional. Si, menos emocional. Nos a siña, nos a siña algo otro awe. Culpa di ta mas práctico y menos emocional. Y tambe locual que el a bisa hopi importante, no bay drumi cune. Papiele, kisas ta yega na resolve ainda, pero papiele e anochi prome anto bay drumi. Kisas riba cama ta bira bon, no? Hopi bia ta bira bon. Hopi bia ta yuda. Awor, ta tin un temporada ku tio Eddie ku tanta tabata na Hulanda pa motibu di enfermedad di tanta. So nan tabata kompartí esei hopi, e adelanto, anto bo tabata mira den tio Eddie, entonces mi tabata apresiá masha hopi mes kon commitment tabata tin, kon kon un kompromiso asina fuerte tabata tin. No matter what, ami ta mira loke yu no ta mira. Mi ta kere hasi esei te a pone riba Facebook tambe. Kon e tabata pa ta fuerte den un tipo di situacion manera esei? Bo ta ta difícil, bo sa dicho, paso eigenlijk ami te si ora mi conta historia di dos aña, of ta dos, si, dos aña y mei pasá mas of menos, di Mirela bira malo, enton nos a nos a nos te na Hulanda, ami ta bisa si no ta pa Dios lo mi no por a soporta e e koe. Paso eigenlijk la un parti aparte di e programa, na e momento ku mi señora tabata malo, Mirela tabata malo, lokual ku a sosode tambe ta mi mama fayesé. Ante tabata hopi duro pa mi tin mi señora malo na Hulanda, anto mi mama ta fayece na Boneiru. Anto, pero si atrobe si no ta pa Dios, si mi no ta tin Dios cu a a a sostene mi, a na mi forsa, paso mi por conta dis un pida historia ora cu nos a sali for djakinan, mi rel a sali bon riba un rolstoel, pero ora nos a yega Hulanda, eigenlijk mi rel a perde tur forsa. Men di den prome siman na Hulanda tur kurpa a paralisá. Men di henter su kurpa a paralisá, karga mi mester la karg'é, pone den ròlstul, bai efe kama, bai baño, hink'é den taksi. Ke men di tur forsa a tur forsa a kaba, kurpa di garganta bin abou, tur kos a paralisá. Anto Dios a yuda nos, Dios a yuda nos, anto Semper ami ta tin i mi ta loke mi ta siña mi muchanan tambe, wak bo ta drenta ku hende, ora bo drenta ku hende bo ta drenta ku un, bo tin drenta konsientemente ku bo a drenta ku e hende i bo a drenta ku e hende su pasado, esei ta unu, bo a drenta ku e hende su pasado, ke men tur lokual ku e hende a hasi den pasado, si, bo a drenta kuné tambe. Bo no a drenta solamente ku su presente. Por tabata den ke hende den kupra bunita ku tur eseinan, e ora ei na momento ei e ta bon siñá. No, bo a drenta ku su presente, bo a drenta ku pasado, bo a drenta ku su presente, pero bo ta drenta kuné tambe ku su futuro. Sigur, sigur. Ke men di su futuro tambe bo a drenta kuné, lokual ku e ta bin na kaminda. E mesun kos e pareha na mira, e tambe a drenta ku mi futuro, lokual ku pasa ami den futuro, E ta drenta ku e ta drenta kuné tambe. Den e kaso bo ke mende e futuro dje tempu ei pa e futuro a yega awor aki ku el a bira malu anto bo tin ku deal kuné tambe. Mi tin ku deal kuné. E mi a konosé un hende bon di salú, un hende bon di salú anto ya durante tempu bai ya el a haña un malesa el a bira malu anto ora mi no por bira mi no por bira lomba p'e. Sí, bai buska un si ku ta bon di salú atrobe. No, esei ta un Pasobra ora bira malu bo ta kompromiso. ke keda bo keda buska keda bai, no ta keda kla nunka. Semper mi tin e pensamentu ku si Ami a esei, anto si ata e inka mi mes den su sapato. Ke men di si ta, laga nos pone si ta ami a bira malu. Anto, paso tin ora ta e muhé a bira malu, pero tin ora ta e hòmber ta bira malu. Esei no su kaso na asina tambe. Si, anto e muhé ta bira loma bai laga bo, anto e ora ei, i manera na ingles ta bisa till death do us part. Anto, esei semper mi tin den mi mente ku ya bo a drenta ku un hende, anto esei ta ehèmpel pa mi yunan tambe. Ya pa e yunan ku mi a lanta, esunnan ku mi a duna edukashon manera nature na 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 klupnan di iglesia ku mi ke ta un role model den parti di matrimonio, anto den esaki tambe. Ke mi di ku ora ku bo pareha bira malu no bira lomba p'e, no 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 bandon'é. Pasobra ku manera bo ta bisa bo ta den bon i den malu, anto e no mester ta di gaña gaña. Mi a duna un kompromiso ku mi ta den bon kuné i den malu kuné, anto nos a keda nos a keda pasa den e situashon difísil ei tres luna largu, tres luna largu. Anto su salú poko poko ku yudansa di Dios i di dòkternan el a bin rekuperá. Sí, te, te sinta aki na segador. Te sinta ta kada su pie. Hopi bon, hopi bon. Pero mi ta kere lokual ku bo ta esaki hopi importante bo sa Eddie, pasobra hopi biahe nan ta kore kasa pa e flus, pa e fiesta, etcetera, etcetera, etcetera. Of si, si, mi ke bo Firma así kos, anto ora ku e momento presentá ku lokual bo a bisa dilanti di altar bo tin ku hasié, bo no ta kumpli kuné, pero ta lokual bo primintí, ta esei esun ku bo konta, ta konta. Anto manera bo bisa hoy, bo ta primintí den bon tempu i mal tempu, den tempu di salú i enfermedat. Anto ta esei bo tin ku demostrá ora ku e momento yega, bo mi ta para p'e. Bo sa tin ora bo ta hende muhé na manera, por ehèmpel, si nan ta kore kasa, e amo tin un bon trabou. Ora e pèrdè trabou. Ora e pèrdè trabou. Sí. Ke men di paso e trabou ta di dje, ta traha, ta traha. La bisa si tin un kompania mes, si tin un kompania mes. Bo bai fayida tambe. Kompania bo bai malu. Nto ora bo ta hende muhernan ta bisa no, awor ki no, e parti. E parti finansiero no tei mas, ami ta ami ta bai. Mi wai no tei. Si, si, ami ta bai. Esei no mester ta. Motivashon a bai. Si. Mi wai no tei p'esei mi ta fly. Yes, that's a good one. Si, anto nan nan ta bai. Anto den nan bo ta haña otro bia tambe, otro manera tambe ku ora ku e señor a bira malu, ya señor a bira malu, e parti seksualidat no tei mas, kiko kiko, no. Mi ta wòrdu satisfasé mas, no, mi ta bai. Mi tin buska otro, pero bo ta lubidá ku un kos ku ami a siña ta wak, ñu hende no bon ta haña 100%. Por ta lokual ku falta den mi regla ta 10%, mi ta bai segun otro hende, mi ta haña e 10% seke otro hende. Pero e 90% di mi regla mi ta haña seke otro hende. Pero Ed, bo a toka un punto muy importante bo tambe, bo a toka e punto di seksualidat. Nos a komprende tambe ku tin hopi hende ta kasa pa e parti tambe, for alén di hòmber, pero ora bo basa bo matrimonio riba e parti seksual so, ki bo ta pensa dje kos ei? Bo sa, bèrdat tin hopi hende ta kasa parti di uno, finansieramente, finansieramente, e status. Te ora ta casa nan mira e curpa di kitara, e six pack nan. Pero ta lubida cu tur e cosnan ey ta bay cu tempo. Ke mende e six pack ey espe ta bira un kaiserbis. Bira one pack. Si. E curpa kitara ey despues ta bira un bas grandi, bruto. Mende e cosnan ey no ta keda pa semper. Ni mas con cu bo trata, ni mas con cu bo purba, e no ta keda pa semper. Tur hende ta cambia fisicamente. Finansieramente tin ora tin kosnan ku bo no por bo no por pervini, bo no por bo no por stroba, ekonomia por bai malu, no bo ta bo ta kai den den buraku. Anto aparte e parti di seksualidat, wak, si bo kasa solamente, nos papia nos na televishon pero te usa e palabra un tiki nèchi si, bo bai a base di sèks, bo matrimonio ta destiná pa frakasá. Si bo kasa solamente pa e sèks i no pa amor, matrimonio mester ta a base di amor, un stimashon ku otro, pasobra mi stima bo, no a base di di lokual ku mi por haña di bo, pero lokual ku mi por duna bo. I men di, mi ta kasa ku bo pasobra mi sa kiko mi ta duna bo, kiko mi tin di ofresé na bo. Ami ta duna bo, no lokual ku abo por duna mi. Anto hopi hende hòmber ta kasa lokual ku nan tin haña for dje muhé i no lokual ku nan ta nan ke duna e muhé. Kiko hende muhé ta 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 preferá? Ta mira siguridat, amor, konfiansa, protekshon. Esei ta lokual ku ku eigenlik ami ta brinda na mi na mi esposa i i mi famia. Anto e nòm mester di rèspèt. Su punto ta e muhé mester respet'é. Anto e mester kuida di dje, kuido, kuida su kas, kuida su yunan. Anto no solamente seksualidat, no solamente sèks. Si bo si bo matrimonio ta ta mará na na seksualidat, ora bo ta yega un momento ku hende muhé ta tende su menopousa, anto e kos ta bira ferfelu. E kos ta bira Kos ta ferfelu. pausa. Permiti ke permiti kere tambe si tur lokual bo menshoná awor mi ta bai kada ripitishon tei na su lugá outomátikamente e parti seksual ta bai bon. Sí. Pasobra nos tur dos ta yená ku lokual ku nos tin mester. Sí. Anto ora bo ta haña lokual ku bo tin mester, bo ta duna e lokual ku bo ke duna tambe, e lokual bo tin pa duna tambe. Riba tur tereno awor ei. Òf no, Nietzsche? Sí, mi tambe ta di akuerdo ku e parti ei. No, si mi bisa for e punto di bista di hende muhé, mi sa kon tantu ta wak e hende muhé na e momento ku E ta sintié protehá, balorá, kuidá, stimá. Bo mester eksigí nada fo'i dje, e ta sali outomátikamente. I mi ta kere si e hòmber di su banda ta sintié balorá i respetá, e tampoko bo mester pidié pa kuida pa bo, proveé pa bo òf protehé, protehá bo. E ta bin Di mes. vanzelf. Ya, e ta manera un pùzel ku ta pega na otro, Noordpool ku Zuidpool nan mes ta buska e ta pega i e ta bira algu mágiko. Mi ta haña ku nos a papia un tiki ègt riba kon nos tin ku pasa e partinan difísil den nos matrimonio, pero mi ta haña promé ku nos tempu kaba tambe nos papia riba e partinan Great. Gezellig. Kon kon tante ku tio ta tio Elly ta mantené e e hype, e alegria, e felisidat den boso matrimonio? Mi di un chance papia. Ya, nos ta, kon nan ta bisa. Ya nos ta bai ku vakansi, nos ta pensa kosnan leuk pa hasi den famia, asina. E ta bai si. E men di hopi, ku nan ta bisa esfuerso, pero nos ta logra hopi si. Ok, ok. Pero Edwin, bo menshoná nos algu asina Bon, ya. Mane kos leuk la, mane kiko spel bo sa ta hasi of barbecue anochi. Sí, sí, sí. Kima marshmallow den kandela. Claro. Hoy bia nos a tin, nos sa tin, basta dia nos no hasié sí, basta dia nos hasié, nos a tin barbecue night na kas, kaminda ku e muchanan tur ta bini huntu. Nos a sinta kombersá hopi tin ora, nos ta kombersá hopi, ya, no. Ami tur hende mi ta gusta wak no televishon no bisa notisia no notisia anto ya ami ta sinta wak mi tel mi notisia mi ta sinta einan pero huntu nos ta nos ta komparti ku otro. Kiko ta pasando den notisia? Kiko ta pasando den notisia kiko ta bini den komunidat ku tur esei nos ta kombersa awendia tin e e e medianan sosial e ta wak su facebook ku su konan nos ta kombersa tokante lokual ku e ta mira riba facebook tin hopi manera ku nos ta nos ta tene e e kontakto ku otro e komunikashon ku otro no. Nos ta bai ku vakansi, nos tin un proyekto awor aki, nos ta traha den e proyekto, nos tin basta dia ku no basta tempu, nos no bai ku vakansi huntu, pero esei ta esei mester bini. Pero ya nos ta sali huntu na Boneiru, ya djadumingu nos ta sali, nos ta dal un buelta, nos ta kore, nos ta bai un kaminda, nos ta kome huntu. Awor ki muchanan ta grandi, ya ta nos dos so. Dus e date night na bira mas sano. Sí, nos ta sali hunto, e parti financiero tambe ta miñor. Miñor, sí, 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 menos gasto. Menos gasto, si bo tin hopi hende hunto ku bo, ta nos dos so, no, nos ta, ya, e siman aki nos ta bai akinan, otro siman nos ta bai na otro, otro kaminda. Bueno, nos ta, nos ta pasa nos dianan, nos ta pasa nos dianan meinta, ya Mirela no ta trahando mas, merdia nos ta sinta na mesa, nos ta come hunto. Ya. Ora mi yega cas merdia, ya Mirela a saca cuminda pone na mesa, anto e ta warda mi yega pa nos come hunto. Masha poco por pasa, awor aki ke no ta trahando, cu mi a yega cas el a come caba. Mayoria bia nos ta sinta huntu, nos ta kome, te sinta ferfelá, ey bo ta kome muchu liye, no poko poko, komo kumida bon. E ta kuida, e ta kuida. Para bebe awa su tra, típiko ora así, de ke bende to nos ta merdia en e momento di sinta na mesa, atardi no, paso ya atardi por ta e muchanan ta bin busk'é, nan ta bai, ora e Mi so ta na cas parti atardi, pero den merdia sigur sigur nos tin un momento. Pero ta manera bo bisa ta compromisonan ta acuerdonan cu bosan ta tin, bosan ta mantene, cueste lo que cueste. Correcto. Si. Mi tin un ultimo pregunta pa mi cu nos programa caba awe. Bo tin cu tanto ta sinti cu awor cu e muchanan a bay tin un bashí, so bibia bo ta tende esei. Ora muchanan krese nan bira grandi, ora nos dos tambe nos ta un bashí òf e ta manera no yu, bo ara bo ke sa, awor bo ta sinta. Manera ta bisa awor tin ko. Awor tin ko. Kon kon e ta pa bo sa? Juist, nos no ta sintié ku nos ta nos dos so ningun momento. Nan bai sí, pero nan ta ei tur dia. E nietonan Yu ku tur ta ei tur dia. Tur dia nan ta ei. I mi ta masha kontentu ora nan ta ei paso mi ta bisa ta nan mi tin. So kas ta yena ku alegria Si, la. awel Solamente si. no parti ku kas di alegria di dje. Alegria, E sigur nietunan. sigur. I pa nos dos tambe, pa nos dos tambe ya, manera mi bisa nos a bes un proyekto ya, tin momentonan ku ora ku e proyekto kaba nos lo sali hopi mas huntu. Ya. I men di un dje un dje kosnan ta plania tambe no, nos a plania kaba ku ora ku ora ku e proyekto kaba Ku e wikènt aki nos ta bai Kòrsou un ratu. Otro wikènt nos ta bai Aruba un ratu. Nos nos ta so, muchanan no tei mas. Nos no tin e kibra kabes di kria e muchanan. Kada hende. Esta na kas promé ku ocho or, no a di kome, di ku drumi. Ami ta ina awor. Nan ta riba nan mes, nan mes ta tuma nan desishonnan. Nos tin mas libertat. Ku nos por ku nos por disidí wèl e wikènt aki nos ta pas'é na Kòrsou. Otro weekend nos pas'é na Aruba. Pero e ta bini, e ta bini si. Echi, manera nos ta tende, nos tempu a yega, pero ta un kombershon hopi ameno i plasentero ku a kuminsá na kòfi. Ku un bistí? Paske nos no tende ki tipo di bistí, pero un bistí. Sí, esei ke den nan dos. Sí, ku a sigui bai asina ku. Mama a sirbi komo chaperon tambe aki aya ku a pordoná ku a keda sin pordoná, no a keda sin pordoná, a pordoná ku ta lubidá, ku ta resolvé, sí, ku ta resolvé tur kos promé ku bai drumi, ta basta pida pida ku nos a tende awe. Pa nos kulminá awor aki, ku ta sakrifiká. Exactamente. Sa su proyecto ey bo tin un sacrifica cierto cos pa bo por yega y bo tin cu hacié hunto. Esey mi ta haña hopi hopi Nos great. por lubida tambe e parti caminda cu bo a compromete bo mes, lo cual bo a priminti dilanti altar of dilanti hues of loke sea ey pa cumpli cu ne. Den bon y malo. Den bon tempo y mal tempo, den tempo di salud y enfermedad. Un ehempel clave sinta nos dilanti awe. Bo sa ultimo palabra pa e publico cu ta scucha bo sa y mira bo sa? Bon, ami loke ku mi ke bisa, foral pa e hóbennan no, wak, hopi bia ta bisa, no, ami, ami nunka lo kasa. Te mi ta puntra, wak, dikon no? Dikon no? Dikon bo no, dikon bo no ke kasa? Si bo ta asina bon pa tin relashon ku e pareha, dikon bo ta asina malu pa ta kasá kuné? Mi ke enkurashá kada hóben ku ban drenta un matrimonio, ta lokual ku e palabra di Dios ta bisa, e hòmber ta bandoná su mama i su tata i lo uni su mes ku su kasá. Exactamente. Esei ta lokual ku e palabra di Di Dios ta bisa. parti di tante Mirelia. Ya, ami tambe ya. Lokual ku mi kasá kaba bisa, ami tambe ta haña, mi ta keda masha straño kon bèrdat mi Komo un hende muhé, e e hòmber ta bon pa bo tin un yu kuné, anto pero e no ta bon pa bo kasa kuné. Anto esei mi ta haña ku ta Nonsens. nonsens, sí. Awor kon e ta bon pa bo por haña yu kuné, pero e ta bon pa e ta bo kasá. Esei mi ke pa awendia pa tur e hóbennan pensa nan bon. Pensa nan bon, paso si e homber ta bon pa e duna bo yu, dikon e no ta bon pa kasa ku bo? Wow, pregunta fuerte. Nos ta lag'é pa bo Sí, pensa, pa bo mes, pa bo nos ta bisa saca nada. bo mes un conclusion y mi ta hopi contento. Danki mi amas tio Eddie cu tante pa comparti boso historia y pa duna nos aun mas tep pa nos sigui. E testimonio, testimonio cu nos por a tende awe, con nan a mantene, nan mantene.